Ko Rereata Mākehā tētahi o ngā pou tokomanawa o te whakaaratanga mai anō o ō tātou mātauranga tawhito hei ārahi i a tātou i roto i tēnei ao matemate, tēnei ao hurihuri tauwhitiwhiti e noho nei tātou. Hei tā tēnei mātanga o te ao Māori, he matahuna te mate urutā nei te mate karauna, i puta atu a Hārata Brown i te tari nei ki te kōrero ki tēnei mātanga nei. He, he, he atua anō hoki mō ngā mea katoa, nē. E, ta te mea, hoina te mea i, i akona mai nei ki a mātou me pēhea te tiaki i a mātou te mea tuatahi hei, me pare atu, e kīia nei e rātou ko te ao o te matahuna. E, te ao o te matahuna, he, he ao e kore taea e koe te kite, nē, kore taea e koe te totoro atu. Engari ko te te rerekē o te matahuna ehara nāu tērā mate i tiki. Nē, nō reira ko te mate urutā he mate huna. Ehara nāu i rapu, ehara nāu i tiki, ehara nāu i tari mai ki roto i tō whānau. Nā, he ao anō tērā hei tā rātou te mea tuatahi, whakawāteahia te ao o te matahuna. Mua atu o tō tirotiro ki tou ake ao nei ko te mata ngaro tērā, nē, nāu anō te mate i tiki mai, nāu kīhai koe i horoi i ō ringa ērā momo mea katoa, kīhai koe i hakarongo ki ngā kuia, ngā tohutohu a ngā kuia me pēnei me pērā, nā, nāu anō tērā mate i tiki, nē. Nā, kaua e tohe atu ki te matahuna, nā te mea nāu anō i tiki. Ko tērā te wāhi kei te noho mai tātou i āianei, me pēhea te tiaki ngā whānau, ngā mokopuna, ā, kia kaua e pā mai tērā matahuna. I roto o Tāmaki Makaurau nei, ko koe tētahi o ngā māngai ka tū ki te marae o Te Māhurehure. Ana, e aha ana koutou o Te Māhurehure ki te whakarite, ki te kaupare i tēnei mate, arā te mate coronavirus? Hone kua whakakorea ngā hui nui, te tuatahi, kei te noho te nuinga o ngā, o ngā kaumātua ki te kāinga, i taku rongo, tōna tikanga me noho ki te kāinga, kaua e poka noa ki te haere atu ki ngā kāinga o ētahi atu, engari noho mai ki te kāinga, ko tā mātou mahi āianei hei whakawhitiwhiti whakaaro, Ā, pēnei me ngā wānanga o mua, nē. E, inanahi i tīmatahia tērā, mō ētahi o ā mātou nei whānau i te kāinga, hei ako i ngā karakia, ngā tauparapara, ngā poroporoaki. Ā te wā pea mō ngā hunga e mōhio ana ki te waiata, ka hoki anō ki ngā waiata tawhito, he, he wā tēnei hei akoako i tērā taha, nē, kia kaua e warewarehia. Ā, ka tukuna atu hoki ētahi o ngā karakia mō te whakaora tāngata hei āwhina i te whānau e tū kaha ai rātou e tukituki nei ki te, ki ngā raruraru o te ao. Ērā momo mea katoa e hakahaere tonuhia ana e mātou. Ā, mā runga ipurangi, mā runga i ngā kawenga o ngā kōrero o ngā rorohiko i ēnei rā, nā, kua taea, ka taea rā tēnei mahi ahakoa kei Tāmaki nei, Ā, kei, kei te kōrero tonu mātou ki ngā hunga o te kāinga. He kaumātua hoki koe, ā, ko koe tērā, ā, te hunga, ko koutou ērā te hunga kaumātua kuia e noho mōrearea ana i ēnei taimahatanga, uauatanga o te wā. E aha ana koutou, e aha ana koe ki te, kia haumaru ai te noho? Āe, kia, te, te mea kē, ā, He nui hoki ngā mate e pāngia ana ki wētahi o mātou, ko tae nei ki te taumata kaumātuatanga, ko ngā mate huka, ērā momo mate katoa kei a mātou. Nā, nō te mea me nui me tiaki tonu i ērā momo, ērā momo mate, kia kaua e pōrangi noa, te, me noho hoki ki te taha o te whānau, ina āhua māuiui, āhua maremare, oh, haka hokia ki te rūma e noho ai koe ki konā, haka rapahia ake nei ngā, ngā ārai māngai nei, kia kaua tō maremare e rērere haere roto te whare. Ērā momo mea, engari e nui rā ngā tohutohu o te, o ā tātou nei whaea, o ā tātou kuia i te wā ina, E mahara pai au i te wā i noho mai rātou ki te tiaki te tūroro, nē, ina kaha te noho te tiaki tūroro, mātakitaki au i ngā mahi a tō mātou nei karani, he, he, he tohunga whakaora tāngata hoki ia i tōna nei wā, e noho tahi te tiaki tūroro, te ao, te pō, te ao, te pō, te ao, te pō. E, tērā momo he. He uaua te kite i ēnei rā, nē. Ētahi o ā mātou nei kuia, e, pērā me te kuia rongonui nā, he nēhi hoki roto i te hōhipere i Rāwene, a Maud Mataira, nā, tiaki ngā tūroro o te i pāngia te mate Pāniora rā, nā, e, ka mau i a ia tērā mate, mate atu nā, e, engari e mahara nuitia ana ērā momo nēhi, ērā momo kuia i tēnei rā. I tēnei wā o te taenga mai o tēnei o ngā, ngā mate urutā hou nei, nē. Engari e maha wā rātou nei tohutohu o te kāinga, e, pērei me te kaua e wareware e, he rongo anō tā te Māori. Nō reira e kī ana taku kāpata i te kūmara hou, i ngā kawakawa, ērā, ngā panipani, ērā momo mea e tukuna mai nei e ngā kaimahi rongoa o Te Tai Tokerau, haere au ki wētahi hui, ka hoki mai kē ana taku pēke i te rongoa, nā, hakamahingia ana wērā. Wērā, ērā ngā, ngā momo mea kia kaua e tino pōrangihia ana. Nō reira e te rangatira kua pau katoa ngā kōrero mō tēnei wā, tēnā koe. Oh, kia ora, tēnā.